Ah, mukama wange salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, abantu abali kutubona abali mu Nankoma, abali mu Bugiri, nenda wa Busoga ni Uganda yona yona nenda wa Uganda kubanga omutimbagano gwaife gubonebwa abantu bangi bandyenze okutegeera Manisuuli naani? Ah, neyanziiza inho Ben Bogere muntu w'abantu amaina bandheta Mpanuka Manisuuli nzaalibwa ku kaalo kebeeta e Butegwa akaali kaghagaanibwa mu Nankoma Sub County buti baagisalamu bagyeta Nankoma Rural. Ghano wetuli tuli mu Nankoma Town Council. Ndi musiimu inho okunkyaliraku olwaleero nga ninze coordinator wa disitulikiti ey'e Bugiri mu kibiina kya National Unity Platform ate nga nkikiririzaamu era nga nkyenda. Nazaalibwa 1989 enaku edh'omwezi nga ina omwezi ogw'omwenda natandiika okusoma kwange ku Nasaga Primary School kwenamalira P7 nava agho. Agho ng'oli agho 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 twenda otuweeku ekifaananyi. Abaana be wasoma nabo agho ki kye batasobola kwerabira ku Manisuuli? Nga bw'oyogera ku Manisuuli ekibaidha mu bwongo nti Manisuuli yali muvubuka wa iralu inho, Manisuuli yali muwolu inho, ki kye basobola okwidhukiraku? Kyebasobola okundidhukiraku nti nze nali nwanirira abaana ku ky'okunhwa buugi. Eh? Nga abaana okunhwa buugi bwebabunhwa ku saawa eina bwaba nga tibaigwite, ku saawa eikumi wakiri tutaaku esepiki twagifumba. Ekyo bakindidhukiraku. Eh? Mpaka mu P7 twakola UNEB, Mm. twafumba buugi esepiki ina nga tuli kusiibula P7. Mwadhinhwa dhoonadhoona ina? Twadhinhwa dhoonadhoona twadhimalagho. Nga dhirimu sukaali oba bbe? Nga muzira. Buti nga ekiri bakozesa kiteni ki? Nga iralu lya bavubuka, iralu lya kusiibula pulayimale. Eeh. Mm. Aha, bw'ova agho weeyongerayo. Bwenva agho naaja e Bugiri, Mm. eisomero balyeta Green Hill. Mm. Nasoma kuva siniya wanu natuuka ku siniya fo. Mm. Mm. E Bugiri eyo ki, ku Green Hill kye basobola okwidhukiraku? Green Hill kye bandidhukiraku nti ku buli mizaano gyategekebwanga Green Hill ni Manchester Mm. bikonde bya aye nga nze ninze nali omusaale mu kuduumira olutalo olw'ebikonde ku isomero agho. Ng'abagagga balwana. Mm. Era nga olutalo olwa Green Hill ni Manchester tirukya. Nga iwe ofunamu ki? Nga nfunamu obumanhirivu era okuva mu ekyo Mm. bategeera nti ndi muzira. Mm. Bwe bateeregho okulonda mu kibiina eki NUP Mm. ekifo ekyange nabo baabona nga ninze nkisobola ekya coordinator wa disitulikiti kuba abandhi okuva mu buto nga ndi muvumu. Eeh. Mm. Mukaire wo ki ky'atasobola kwerabira ky'atera okwayaku ati Manisuuli oyo yansumbwanga mu buto? Mukaire wange ky'atasobola kuneerabiraku nti nze nali tirya mbooli dha biwusu. Eh. Aye nga maama yali afumba embooli edh'ebiwusu Mm -hmm. aye nga nze ampaatiraku edhange wakiri waire isatu. Eeh. Mm. Buti iwe okukwata kye wali tosobola? Oba walimuku ekisundesunde mukuuku? Nalimuku kisunde kya buto. Eeh. Mm. Aha, buti oli musaadha muna Nuupu. Oli muvubuka emyaka emito, oli musaadha muna Nuupu. Ng'okali kwegaita ku Nuupu, wali mu kibiina ki? Nali mu kibiina ekya FDC kuva mu 2001 Besigye we yaidhira nga Ssebaagala naali mu kutulaga Besigye Mm. nali mpagira FDC. Lwaki wayenda FDC? Nayenda FDC kuba okuva obuto bwange Mm. tiwagirangaku kibiina kiri mu bukulembeze ekya NRM.